Nong ni biskango kaisa kothoma ke ahai khoroksa rail ni general manager bo agi Raipuro bo masasai bilati sikon rimani aboni agulo bo kaijaka borjaka besabetai kaine besabetai suk saba mangka man mani pore bo 102 yar umur engka ang mani pore bo sak hame angui hospital kelaika hospital kelai mani pore bo nogotai kipili angke bini nogo bo agir mani asui jebabe kok khanau je aske asui malik sara tongmaya tai malik sara bo asui tongmaya bo baiman tongma bagui ekdin saja ke asui bo nu gyangai sei sangka kes hingke malik rok bono sei sang nu nya tangi o sei sangka ne hamase olo borbai bilakha agi bo bai tongnai o sei ni malik bo tata hospital lo habagai no sangkana agi bono hospital tlangi bono phunu sion sei kes kesemen hada hamno nanyai borok hospital tlang kya tlang baba kubuino asai bono khatang jama bagai no sangkana bono sida bini borok omani bed sakaro thangai nyai bo bai sida bono asegei kabai tongka abon bagai no osai sangkana nanyai aburu ke malik rok khaka osai rong ni bakabo abuno osoya borok poso pano sini borok ni bakhain no sero bakhatongla abuno sungsang tai kelayo oroje posu panung thung borok kase bakha borok maimum tatong naimani pore norok bahima tongka sadio video no juri norok najuk jak hangke no share kok salai panda with pasdon o share no subscribe khaji then press the bell icon sindi norok ketal update video naimana lagi asing no jotono no hakaham asi baja bye.